بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. Sura Baqara, ayat nombor 58 ar 59, yani 58, 59. Boni Israilor koumore ze ekkán moidanot 40 bosór foijjonto Allah pake tarár amolor zoriya gúraiye, sáza ókkol diyé. Kintu arek dhákottú nobir duar zoriya Allah ítarare hána fina ar sába iínor entezamó goijjé. Allar torfóttu hókum ódde ki, Folostinor mazé góli boilla, Folostinore azad goríbolla, ziyán tarár bout dinna ekkán cóor. Tóile tarár furan dec eriya. Hozorot Musa alaihissalame Allar hókum loi Boni Israilor koumor kissú afrad loiyóre e Folostin hoódde zaga yíanore foto goijjé. Ar baáz mufassirine keram ókkole formadde Folostinor ebbere bordaror hañsa loi koum ín táito, eddur foijjonto foóñiccé de Ruáingga Thennafor ataraf loi Bormar bordaror hañsa loi asé fana. Ítara aiccé de hontú, Arkanottú, Arkan hoódde en mazé Naf nodir okule, Ruáingga ekule eriya. Tóile Boni Israilor koum íno Arkanor hañsat asé fán, Folostinor hañsar mazé asé. Ehón Ruáingga ókkole ze Arkanore nizor bout dinna dec, añár dec, añár maar dec, bafor dec hoi loibolla sar, nizor hók ziín hári loiyé ín loibolla sar, Allar hókum endilla ódde. Tuáñrar gín tuáñra lo. Loite zeén zeén gorá foré, loite ya gorédde ín gorá foré de no. Íte ek party, úte ek party, íte endilla, íte endilla. Ítare zorai diyum, ítare maijjum, ítare dóijjum, ítar partyr nam endilla, útar partyr nam endilla. Ín gorá foré de no. Te gorá foré de ín no gorédde tolla no deri ó ham. Icára icára buzá foribó deri. Tóile ítara Folostinor bordaror hañsat mazé aiccíl toó. Te baáz mufassirine keram ókkole formadde Musa alaihissalam etodin duniyait no aiccíl. E thaimor mazé Musa alaihissalam duniyaittú fúrai giyé goi. Yucá hoiyére uggúa, Yucá alaihissalam en hoó. Tóile Yucá ibne Nun zibá Musa alaihissalamor fúañti fúañti táito, íba baki asé. Tóile ehón íba zimmadar, íbar kiyadotor mazé, yáni íbar mataháti tákiyóre Folostinore ítara ki goijjé, azad goijjé, uldha wapes loonor mazé, foto gorónor mazé kamiyab óiye. Te ehón kamiyabir baade ítara cóor yíanot gola no forer né Folostinot? Kamiyab óinna manúic ókkolóttu Allar neemot ziyán kamiyabi millé yíanor cúkuriya gorón saá. Te cúkuriya gorónor torika uán sóiyi ziyán Allaye dahái diyé. Manúice banai nizor torfóttu ekkán torikaré cúkuriyalla estemal goillé yían golot. Bol kélat zitilé ba ze honó hamot zitilé manúic ókkolé kúci goré, dhul bazona bazai, nas gan gorí, ne? Tóile ar dec duniyai fóto goillé nizor kamiyabi óile, éçe gana ga, nase. Boóut dhoilla naposón hórkot ziín Allattú fosón noó, íin goré wá. Te itará yó endilla goríbou, étalla ítararé agottú maná gorí diya giyé, ar tuáñra nize nize bicí kabel, tuáñra bicí takot ola, tuáñrar kabiliyot zoriya Folostin faiyó, en noó, Allaye diyé dé faiyó, Alla íbar cúkuriya goró. Toi ar dase tuáñra Allar hañsé touba goríyore golo, touballa bóli uggúa lofzó, uggúa cóbdo bebohár gorá giyé. Allar torfóttu uggúa cóbdo, uggúa lofzó dahái diya giyé. Zibá eçé asé ayat ibár mazé. Te ehón fóto gorí bade gola noforénne cóorót, Folostinot? Accá. Tofsir Ibne Kasir rahmatullah alai nizor tofsirot mazé zaga yíanor nam ar dhoilla yó hoiyé, Ariha hoiyére ekkán zaga yían ó hoiyé. Tó Folostin noó, Ariha. Te háir Folostin ók ba Ariha ók, ze honó ekkán zaga, éçe bútottu ze ítara fóto goijjé, fóto gorí baade gólibar hókum, gólibou kené, hondilla torika loi góliba. Allah ayat ibár mazé hotá yían hoódde, "وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية." Ar zeéñtte aññí hoiyí, e thaim yíanoré yad goró, wokto yíanoré yad goró, ai Boni Israil ól, Yohúdi ól. Zeéñtte aññí hoiyí tuáñra gólo, هذه القرية, e fara yíanot gólo aññí hoiyí. Koriya hoóde asolot joma ón koriyar maáni. Tóile honó ekkán farar mazé manúic abad óiyoré joma ó, étalla yíanoré Arobit koriya buli hoó za. Endilla koriyar lofzó aró oinno ayatot estemal óiye, ziín Allar toufik óile muúmikká faa zaibou. Tóile e farar mazé gólo, góli baade Folostinor ba Arihar ba ze zagan fóto goijjé hoór ziyánot góla forer eriya. Kintu aksor mutobar mufassirine keram ólor tofsir mutabek, zeçé tofsire Jalalain ó asé, yían zaga óilde asóle Folostin. Yíanor mazé aksor ettefak asé. Tóile zaga yían bicí mile de zaga, hána finar cis, amodonir zaga, tuangor zaga hoó. Hána fina kúb bicí nái niya. Tóile fara yíanot gólo mani Folostin. "فكلوا منها حيث شئتم", yíanottú tuáñra hoó, ziyántu mone hoó yíantu, "رغدا", etminanor sáñte, rogbotor sáñte, kúcir sáñte, tension sára hoó. "وادخلوا الباب سجدا", cóoror gólite, doroza bái gólite, tuáñra sójida goríyoré góillo, sójida goríyoré góillo. Tali mari mari, kúci gorí gorí, sínare couça gorí, añára fóto goijjí dé en hoói, akor, fokór, kibir, borái gorí gorí nogóillo. Sujjadan. Accá, sujjadanor maáni sójida gorón lofzor maáni. Kintu mufassirine keram ólor tofsir mutabek, yíantu asóli sójida murad noó, dilot mazé ajezi aníyoré gólo, norom, normi aní. Allah, añáráttu honó kabiliyot nái, añára honó kabel de noó, tui Allaye kamiyab goráiyos dé, étalla óiyi dé. Toi tui Hódar hókume óde foittó ekkán ham. Añára tor muúntu nacis, hákir, komzur. Añára Allar taakotor muúntu kiccú noó, añáráttu gorónor kiccú nái. Endilla dilot aní, kúcu huzu aníyoré gólo. Tóile ar baáz tofsir mutabek hoóde noó, sujjadan mani direct sójida goríyoré gólo, en hoiyé dé. Bahásúrot yíantu dhebaloré ba oinno honó cizoré sóida goittó hoiyé dé noó, sóida ódode Allalla. Zeén Adom aláihissalamoré sóida gorá baáille, Allaye yían tazimolla sóida goittó hoilde, honó dhairek Adom aláihissalamoré mabud mani sóida goittó hoilde noó. Allaye, Allar ebadotor maáni toó Alla zetónot ze ham ziyót zeéngorí goittó hoiyé éngorí goróna. Éilla gorí nogoillé cirík, cirík zulúm, zulúm hoódde ze ham zeéngorí gorá foré, zattú gorá foré, zetónot gorá foré, zeéngorí gorá foré, ódode nogorón yían zulúma. Tóile, accá, yíantu óile dilot mazé normi hoiyé dé éilla aní, ar noóile dhairek sóida gorí. Sóida goilleyó dhebaloré sóida goijjé hoóa nozaibóu, Allar hókum fúra goijjé dé. Allaye zaré goittó hoiyé taré gorón nan ebadot, zetónot goittó hoiyé etónot. Ar sóida goríyoré golo, sóida gorár bútore normi asé, normi golaiyé asé, hotá yían. وقولوا حطة, ar tuáñra híttotun hoó. Híttotun mani e thaimot ítarallá, híttotun mani toubá. Híttotun mani toubá. Híttotun hoiyóre gola zuban. Goli baiccá ma sóida goróni, ar noóile dile ma normi aní baade híttotun en hoiyóre golo. Accá. Ar cóorór doroza bái golo, endilla yó asé riwayot. Ar híttotun de asé, ziyán niki Baitul Muqaddas asé, yíanor doroza ólor bútottu ekkán dorozar nam, eéno hoó giyé. Tóile arek riwayotot Taisirul Quran wagairat mazé endilla leikké dé, híttotun mani añáráre maf gorí do, otóba maf gorí do, lofzó maf gorí do, mogfirot, zaré maf gorá hoór, en hoi golo. Toi yían mani ki? Éçe góli baade éçiyar manúic ókkolóre, cisbis ókkolóre nuksan nofoóñsaiyó, añára raza mari raijjo faiyí buli hoói, ítararé maf gorí dibélo. Tará yar age tuáñrár sáñte ziín goijjílin. Kintu tofsir yían yar age hoó giyé dé yíattun aró ekkána komzur. Kiyán hoilé, itará thaime thaime wokto, wokto hísabe bicí guná ókkol goijjé yar age. Tóile manúic uggúare maf zuf gorí di baade, íbare muúmikká honókkan neemot diya zar dóito gilé, yíattot kessú nosíyotolla íbare hotá hoó za, yá muúmikká ar nogoijjúm buli hoó, wada gorí féla, ekerar goríba, rahám dila dé tolla toré, iín diyé dé acis, noóile tui bicí ham goijjós. Tóile yíattor mazé íba buzót aiyére, ítarallá ahéri hotá táke dé, ói obá, azi bicí gorí félaiyí né, ar nogoijjúm muúmikká, monot hoctho aiccé félla maf gorí diyó. Tóile híttotunor lofzó zodi góledde, koume fatihin zetará kamiyabi hásil goijjé, ítarallá estemal gorá zadde óile yíattot e maániya, añára goijjí dé iín ar nogoijjúm, añáráre maf gorí do. Endilla. وقولوا حطة, híttotun hoiyóre golo, نغفر لكم خطاياكم, aññí Allaye tuáñrár gunáre maf gorí dim. وسنزيد المحسنين, cúdu maf gorí dim dé eddúr noó, tuáñra muhsinin ókkol, muhsininor bútore góli farodde óile, mani bálai goróinna, bála amol goróinnar bútore tuáñra góli farodde óile yían monot raikíba dé ki, ar aññí bec gorí diyum, mozid diyum, aró bec diyum, sówab bec diyum, neemot bec diyum. Tuáñrár amol, tuáñrár amolottún aró ham hísabe zeddúr diya foriyar tuáñre bec diyum. Ar dase sówab óile ók, neemot óile ók, hár ekkán ciz bec diyum, aññí Allar diya bicí. Te ítararé híttotun hoi góilto hoiyé dé noó yá. فبدل الذين ظلموا, ítara bodoli diyé, قولا, hotáre bodoli diyé, zetará zulúm goijjé, zalem ókkole eriya, hotáre bodoli di félaiyé, غير الذي قيل لهم, ziyán taráre hoibólla hoó giyé uá, híttotun hoitó hoiyé dé uá, yían bodoli di félaiyé. فأنزلنا على الذين ظلموا, bas aññí Allaye ítarar uore nazel goijjí, hontarar uore, ظلموا, zetará zalem ókkol asé, zulúm goijjé, zulúm haré goijjé dé, nizor nofsóre nize zulúm goijjé dé, ítara honíkiyóre zulúm gorí faijjé dé noó. رجزا, ek kisimor taun biyaram, من السماء, asmanottú, بما كانوا يفسقون, ze ítara naformani goijjé, E yíanor padacor mazé, bodolar mazé ítararé Allah taun biyaram loi musibotot perecanir mazé félaiyé.